Сахал сыхы, мустах хайтары. Нутча сахаулаттара сарын-сарынларыттан өйіхен. Бұқырғы еласқа оң ағыз хонқұстата сәбейскай бұласыйын қалбаңна алаққа хорсынды күргіз бұттара. Келлер ғыжданскай сәрі историятыға жауқай историяны сұрый бұттара. Қолыбұры соғы қорсын бүгіні күрдір бұттара. Ол күрдік манны ғыжданскай сәрі саларын түмік әстейлер бол бұттара. Ол тұйыз қорсын бүгіннерден бейгіні сүйісіл арарар. Бұл үлейдәқ датыны көрсі аммалар үгіз бұланына құлені еттілар. Ұлысқа анал қамығы етірілден, сығыл-сығы лағын түлігір төріге үгіз үлевардан. Bir bu üyeler kendileri ötçap eder. Keller kendilerine ötçakka bu süsüllata hayda kuduk yeni uhansıvıt gireyiske korsun bıhıların üyelerge hürde kulağın üdüklatı onların bu ülağa gidilerde ötçet belediye yakın var. Bu kompleks bu ülağa girenin tuhugar hürde kalbak bile var. Bu da ol kuduk ikirinca ona asıllata ağlan bir ulus bahalga Nikolay Arkhipovich. Департамент охраны объекта культурного наследия Халайста Николай Афанасьевич. Он оттан бары дағаны беге дойдывыт аммауыт улуғын олақтақтыра, патриоттыра үлілігін ұртұрукаттан тұрорсан. Бұ тұрорсывыт үлігі кейбіде беге олыс верілігі, он оттан олыс олталақтен әдеханады. Bir beyim kanlı soluğu görülüyünce ne kitle hince onu sulla kamanda delegasyon ne kadar hacı yapıp bu sergiye onda bolla kana manna kama hacım proje kurdum bir tür çatı ko amma cahalta tamaga abaga cahalta den çöndürü onu körüm baran onu tuhuk tuhuk bulmadı manna suyu mu bu kota varıta bir de pamitik tuhuk ata hamdayan kabut ikinci varıta onu tuhuk tuhuk onu ulkan boy proje kurdum bir tür onu körüm baran kahan tuhulkan фантазиялар чондори туулган күстө ханалар чондори бу кахан үлөгө кирейге ден биле туурун картыны курдук көрөн кесипмит онтан келин ол кепсети осту бара тур кепсети бара турур амма улугун жалтата амма жондора халаячылар улар идеалдар да келендер турулсар турулса турулдар он бул үбү бир халактан прогресса тахамыгар кепсетилер абага юбилейн тулу кепсетилер күскө халамыттыргар майандриевна камыя данилова экономика министри камыя халаягыттан тарсенко андрей владимирович правительствоны халаян ичинде өйүгүттөн бета апсы бүгүттөн сыгында кеймолат бу булырын Төһөдөгөнө усту кемнер тыңга турдандар үбүнү юктаяк бүткен Андрей Владимирович Тарасенко этен колун тутур хүбү тоос күнүгөр билген бийке комитетигер суук архив аппликалар архивовичтен мен кабинет бар иккөрүттаяк дуугор төрсөйүп бит департамент культурного наследия дүнгө үбү аха бухарлар онда амма жалтатыга барат амма жалта жаас туу кахаен болор онда көрөк билдерен тутууну контролдур ден департамент бадеттен качытырытын хөпкө барытын онда хөпкө объект тутулуктар контролдуктар ден иккен болом мутка либо тасып бут жон төлө хаглам Ол күрдік сылтын ұрдық кемегер сығыл сығылағын, бүз бүтінні отчетауға кеме үтігіндерін, чөлігер түйерін Улахан мемориаліне комплекс тұтан тағардылар. Мұстақ күргі түміктен біте сүз сылын көрсір үбілейдіқ тәрәхінге комплексі үйірілігі бұғығы мәйгіға арыдылар. Манна болағына бүйге отчетауға кем ұрттық әнегіл балағанын, бұл қатының көттіғыстан тұрғына балағанын оңырын тағарды өт, тоғысыра алады өт. Onda ağayak idi, nütçe jete, iki jete, bir jene tuttu bu, onda biri bollan mantan. Heri kemiyor köhen takkı bu tabi tabağa, azı tötleri gildir emmet emi, bastana bir gıdan tutan oğuran tahat. Yine bet intilihine şöyle bağay kompleks bolla, onu tahanan manna idi meynisi. Turahcı bu tabi, o meynisi betin onun bulanmıt, bu betin bulbut. Turbu sirige bu daha önlük meynisebetin elementleri halbettirdi. Onu kostan taharan bu gören bir yöreden bir meyniseni çöpke akı var, meyniseni maygınladan bu o buraya yakın ötükten bir meyniseni oldu. Onu tuybutun ülületti bir. Ülületiye naha yüttü bir. Burduğu meheyen köldü bir. Bugün emeği meheyen köldü bir. Onunla usrot памятник я тоже хочу видеть, хвисткови сана, хулан, эгерен, хохол, бутон, кем, бывает, юре пытаюсь стол, бутон, хочу видеть, Захара Петр Алексеевич, тен, кини эскин, аймахтар, тен, олар, талам, мамак, бу, ваняра, Николай, ден, скульптор, бут, чолигат, тюхерен, майгнатан, токан, ариол, хан, размер, нахан, хочу видеть,
нина устропу теттер келен тутта. Бүлүйдөк күнүсү бир чалхат өгүнүнөн келбит ыржыттарганан сүйсүлан райтүгөр болбут Мустаха Боронуну аннан көрдүрүп алган аста. Бу хан токтулах кыргы реконструкциятын артисттер перт италтилях тек аннан көрдүрдүлөр. Белетеле тахаса хасы Мустаха Боронатыгар пулемётчик Александр Петров, Сашка пулемётчик Сүнкән Клаттах. Кыргыз кемегер кини хорсун бүгитнан үгүз өстөгө сохонгон буда. Бүгүн кини сырдык оңогар сударсыва куттал сох болотун управлениятын бетерендер онун офицердара өйдө бүнүк кирлянды урдулар. Александр Федорович бете Москватан төрүттөх нуча. Эде сагыттан Севеский тох кыл армия апгарыты. Манда кини норокке билли битнен Саша пулеметчикте. Агды ту серитер эме корсун быгылырынын орденин агырламыта. Ол кини тен благовещенский корка кален тэхастыр зэрян. Онно Дмитрий Сафронович Бубякет ден биги тас корреспондентин кытта билсеген олгон ырахан күндөрүн кепсевдир Бубякин Оборона министри Гречка ден алхагына олорота ол де шүйдик турорсан Александр Яковлевна Овчинникова ден беги президиумга председателе кеметнен кени боевой ордендерин медальдерин төнүндөр бите кени үтүяты тилли бите ол кенеттен Bu sağlı sayıda kini ağıstı ol kreativite. Kelen bu amma canı kıttı bilseyen tavarıstahan İvan Osich Mahnaşevskaya deyin oluq ıksa hibayi oluqtan ölür geri soruşsa hediyekta. Min bugün Aleksandr Fedorovich Krestevil Kuruğun abağı Kreveşke Muzeyge tuttardı. Оны түрдүн агыс кени суруктарын эгерде крыккаларын кытта Наум Засимов Рухид Давыд Хартынытын біріқтәді. Үрілі әңге күргі күтті лақтарын ұру аймақтар кәлін бачоттақ ұлжытынан болдылар. Башкириеттен төріктәк кейі кәлін манна сірейлігін. Кәлін болларына манна бұ амма сірін екіс дөйді оңыстын. Үлелән, қамсан, коммунист бұғытынан колхозтары, хоккостары, тұруларығыр үлелән келбеді. Бес сылағы таманна кәләхінші өппіт сайын, манна тоқты тұту үйін соқ әті. Білген бұл осты барыға әлбәқ тұту болбұт. Нағын тірегіне үйетті комплексі болбұт дейханы үгін. Ол кені жоны зірәйгі байталақты сұлғалағыды. Кені көпшерінен онды манна поручение скуддук пакет деген элде элдерді. Разведчик поручение скуддук. Курышовка элдер, Курышовтан Байкаловка элдер онды тоқтағыды. Онтон күн үстеді тәрәхін жерсінен трасса мұжыстыва асқолар екерділіргер күрек. Эйхо далекех времен патриотической үрі онны қоған ағытын күреген күйілі ақтарын, ұсырын самодетелініз күттілі ақтарын әғарді консердері болдылар. Ол күрдік бейі осы қалсы ғыбыт барақсан, өте 1900 тауған ағасын лақы маян қалбыта, бері жеті қалбыта, оны ол дебек кәбет бейі осқолылар, хем бе сылата айы ұтылылар, ұлысқа, ұлыстаға күдәң ғытыра тебет, өтебі әтебет күнбігінерден бейті бейін бе ола тұрар, трақсы мұжыстыва ден. Осқолы ұлығын оғылары келендер манна, қайырынан сүрен келендер, абағаттан сағылсы ғыдері қайырынан сүрен келен барандар манна, қастағын этапта, алты әтті этапта, құрықты хен ұталдыр те, оның тағынан че Лухан бай конференция бұл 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 бұ
явны болбута. Онда 14 осколаттан оскола олдыры кыттанлар отутчага даклады. Осклус экс историктар, краеведтер, эксперттар бутра. Онда түбүк тар бутра кыйлактар бойдук балла олдыр бу ден төкси төт секстен ыпыппыт. Ол олдыры маннын рамыт. 17 чыгылага бу кон турган жетте күнүгөр. Келендер очтуна кыттанлар бейлерин докладтарын көмүскен, кыйлактар билленнер. Ол түмүгүнөн үчөй бай брошюра тагысты. Ол брошюрага бу докладтар бар кийдилер. Onu tahandan eti sahil sahibi 100 yılları yübüleyir bu. Tak 90 yılları yübüleyir mi? 95 yılları yübüleyir mi? Ol kımda konferensiyeler tutulur bu. Ol konferensiyelerden üçüge deklarattır bu broşura almak girdiler. Ondan ton sorulubut sorulubat gen bunların bıgıdan ol olur bu deklarattır, uçtular bu deklarattırı manna kalan kalıqtır. Onu tükeler keske kölüenlere bir yere öyleyildir. Kendiler onun istoriyini ötedilir. Tühü küs bolu diyen erinevin. Madan Gırdanskı Seri Muzeyin bıstapkada Kelbüt John Bolğomdan tarttam. То бүгүн саусы хига ми амма түмеле из аммата из дела отделин музея онна коротта анда сафтар боламыт бары бийге түтүгөн бул биз сакыдырдыбыт тоонна бу бүгүнкү болор мероприятияга бийги түмел бит эметтен исторический фактор бийги топут специалисттер бит сценарий курьер болгон кескен болду биз тапкага кысса отан ал гараждан кеңеритүнчө тогуз жүз сыптан Sağlık rolunda bir diyantkalar, musikalar falan, maksim pulümet var, revolverler, granatalar, olağın ağı kakaatkalar, ehtir homoskara bağlılar, granatalar bağlılar, snaryatlar bağlılar. Tam onu bu. Nardaski serige doğuk sığındağı doğuğunda. Sakı oldu. Ol kurduk bu lakan terehenge baltıratın inçattan zaksı gılcıt kalem barda. Ustubu çoğun ikisten tığınıl büt sağlısı kompleksin sığa mahtaya gördüler. Ben sahası yegatan bir de yegen ama o bacımın etkilerini anlayın. Atan mı bile kaya kalbı da, o kaya kalbı da etti. Oğlan tan alıkanı kaptan anlayın. Bol butan halağı orada. Bilgin malatı bu Süsullah yübileye daha çöktük. Ama oğlu bitken daha çöktük. Mahdaydım o yüzden daha ne olsa ölçüm. Онтон Иникитин бу комплекс республика бир тарбаха батанар туристический комплекс болууга. Билгин штат бокурун бутурас, бул бетер мана экскурсоводтор, хранитер, мана көрөр кыр штат билгин бутурсат. Онтон көнөр айныры бу комплекс үлүлүгө бигер лахбит. Анда бланда турган. Сахалсы Мустах Кыргызда бәдин кемегер сыха автономиятын бүтін дойдыбы чылғатын бұғар бұт кіргігі болар. Оны хас бейді бі дойдуяқтақ, кәлер кәнчәрі чаққа холы бұргына кәпсесіл жақтақ.